macetes uhi tauta duo tatele paratois logographois sunt homo oteron horismena anagino osketai didaskalos malista pericles men gar para su cudidei sunt homo skai acribos prosagoreuei gnonai ta deonta kai hermeneusai tauta Lucianos de Sunesin kai dynamin hermeneutiken apokalei tu testi Sophian kai logioteta Macetes ti de su Sophian onomas deis Didaskalos Sophian men hosta theia grammata la lei onomasdomen ten alethinen tu seu kai ton allon hrematon agathon gnosin mimigmenen tai periton theon eusebeiae afrojune de to me gnonai ton theon me de peithes thai autoi mathetes ti de helogiotes esti didascalos ten logioteta platon peinou heos ke monos horisdei to to eoi he charismenalegein dynastai eistuto garto eschaton telos hapantes anthropoi tas praxeis heauton syntenein ofheilusin hopos theos ho ktistes orthos huhe mon ginosque tai te kai serapeue tai prote pros tus corinthus decaton panta eis isdoxan theu poieite dioper entais tais he meterais perita grammata spudais kai en pasais holu tu biu praxesin a ei tuton to o felimota ton canona pro of salmon tisestai dei archen hapanton kai telos poiei seon esto toi garun telos ton ponon ton hemeteron he sophe kai logios eusebeia mafetes deo mai su moi legein ectinon paideion deion tauten sophian cae ten entois logois deinotata malista labein Dei. Didascalos, ten Sofian e to gnonae ta deonta, tois antropoids exergastontai he theologia, cae he filosofiae, hei ten gnosin ton nomon, e ton pragmaton peri ton haemon, Kaitas historias ta paradigma ton nomon parecusas kaiten ton physikon gnosin kaita mathematas sullambanomen